O te tapa ma le whaaloalo. Lau sunga i le taitai o le sauninga. Lau sunga Reverend whaalongo Sapele. Mo le taitai o le nei sauninga i talo. O te whawhelo i atu i le pai o Samoa. Ua poto i le malai fono i tia whau nei. I ona tu langa whaarupe lupe ina. Tai ngane o Samoa o mai moa ma whaafafonga tākua i mai. I maota malawa whaapea tafa e fia o le kelope. O maua mai ai le nei sāninga. I se taimi o mua o nā ngatonu lea o loutou pa ia. I se sānoanga. Te tai o le malo. O se upu whaaleanganga i tō mua ailo tātou tai ao. O le neifu i aso i longa o le whamanatuina. O le lona o honors fultasi. O tau sanga o le tuto tasi. O le malo Samoa. I le mua le Ioane o lona mata upu e whaafa i upu e valo. O lo tā ua ai upu ia. O le atua o le alofa lava ia. O se mata upu whaavai moni. I le foi upu a toa e whapea mai. O se le alofa, ua le iloa e ia le atua. A wā o le atua, o le alofa lava ia. In the New Testament, we read in the book of John, 1 John chapter 4, verse 8, quote, He that loveth not, knoweth not God, for God is love. The last three words, God is love, is an eternal truth. O le whaalau te leino le nā upu moni a wā o le atua o le alofa lava ia. Na tā ua e le apostolo o nuesi. I le whaai loa i le aupa ia i koronito le tūlanga tā ua maua lunga o le alofa. Le mua koronito lona mata au pesfutol. Whai upu mua e o i le walu. A whai o te tautala i ngana tangata a toa ma angelu, a ele aiso kwa lofa, wa vea uma apa me mea ta adili po se su me palo tangitangi. A whai foi o ia te au na peroftani ma le iloa o me lilo uma, ma le mana manama uma lava. A whai foi o ia te au le whatuotua uma e ave ese ai mama, a ele aiso kwa lofa, o te lea o ngā lava. A whai foi o te tufa i lava, o le ele ai lava sona o ngā ia tau. O lea o ngā le apostolo. Ina ia o ngā ma whamanuia ina le tangata i lana whaatinonga o le alofa. E ao o na sao le mafua anga e whai ai. In the words of the Apostle Paul to the Corinthian saints, he taught the significant status of charity, the pure love of God, as recorded in the New Testament, 1 Corinthians chapter 3, verse 1 onwards, quote, Though I speak with tongues of men and of angels, and have not charity, I am become a sounding brass or a tinkling cymbal. And though I have the gift of prophecy, and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountains, and have not charity, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, and have not charity, it profiteth me nothing. The words, I am nothing, and it profiteth me nothing. The Apostle Paul was teaching the principle that the motive, the intention, must be sincere in order for the giver to be blessed. Tātou te odi, fia i le ono su tasi tausanga, o le tuto tasi. Tausanga o le alofa tu noa, o le anga le lei o le atua. Taita ia mai ai tātou i le aso, ma le aso, ma le malosi, ma le malosi. E le o mai ma le whainga o fie le tuto tasi. Te le whainga tāmaru tau na whiangai le ala, mai maua lunga le tau na totongi ina, i le toto, le osi tau langa ina, ma tau I vinga o tātou tua a ma taitai. O e o lo lātou wa ai ma mao, ma le loto te tele,
na fofola mai ai le ala mo tātou. Ma mo tūpulanga e whai mai, pe ama vai atu tātou. Tātou te whamana tuina lo lātou loto te tele, ma le vaai mamao. Tātou te whaalolongia lo lātou walofa, mō le atua, ma le atunu. Ao tātou whamana tuina le ona su tasi tau sanga o le tūtō tasi. Tau ina si ae le tātou vaai i whamoe moenga maururunga, whaale tangata lava ia, whaale atunuu, wa wha tangata anu. Wa whaadia lo tātou loto whaafetai, lo tātou watua whaavavau, mo lona lofa le mawai, lau tele matu mau. Nā o mai tātou le whaola, ia lofa le tasi leis. Ina waia whetalai mai, o le mea lea, e ilo ai e tangata umalawa o soo o tō, pe a whai ua uto whealofani. I o ane o lona mata upe sfutolu whai upe tolu lima. Tau ina ia tangia atu le alofa ma mao le whaola. Ia tātou upu matala. Ma ia tātou whengalenga lea inga o le tasi ma le isi. E tusa lava pe o le ala tātou whinga wha upu whai. Lanu po talitonunga. E tusa lava po le ale tele o tātou ese senga. O le suenga sili o le tātou a vea maso. O le wha mahoni lea o le tātou alofa. Mō le atua matangata. Mai tātou te whaalia lo tātou alofa mō le atua, e ala i le alofa lea i uso a tangata. E le tala whenga i ala, i le whamana tuina o le onusu tasi tau sanga o le tūtō tasi, le tatau o na tātou whaalia, a tili le alofa. Whaalia a tili le onu sai man whapale pale o le tasi le isi. E awhi ai ma lātou e ese o lātou talitonunga, mai o tātou lava talitonunga. A o tātou whamana tuina le loto te tele siri, ma le waai mamao o ena mua atu ia i tātou, o te talo. O nā tātou le whaangaloina, o na whamanatu, whaailoa, ma avatu le whaafetai i le atua, lo tātou ta maa whaavavau. O le o lona lofa ma le whaamaoni, na au mai ai saonga le mū tātou, e o mai le nei aso. I le whenga inga tuai i le tusi e tautonomi, nā poapoai a tuai mose i whanaunga Israelu, i lau whanua o Moapi, i a tausi i poloa inga le atua. Na ia lātou, ia o atu poloa inga ia lātou whānau. Na ia vea lātou whānau ma whāteita inga ia tunu uma, e whāpea mai mose i le tautonomi. Tau ina whae tete oe ia te oe, ma ia matua whae tete oe lava ia te oe. Nei ngalo ia te oe, nei mea na i loa e o mata. Nei te a ese ai lo loto ia so uma o logo langa. Ia e whae lo atu i lau whanau, ma le whanau o lau whanau. I le tele o ngai o inga ma le pisi ai o whamana tuina o lo muri mai. Tau ina awane ngalo, le alofa o le atua i mea uma tātou te whai. Tau ina tātou whaadia le nā alofa e ala, i le tūtū mau, ma le malu e lue i le tausinga o na poloa inga. Ma le alofa wha maoni le manatu whapito, mō tātou uso a tangata. We rejoice in the 61 years of independence, years of God's mercy and favor, leading us day by day and from strength to strength. Independence did not come easy. Trials and challenges encountered along the way were many, and the price paid was high, with the blood, sacrifice, and struggles of forefathers and leaders whose foresight and courage paved the way for us, for the generations and for the generations after us. We celebrate their courage and vision. We pay homage to their love for God and country. As we celebrate 61 years of independence, may we as individuals, as a nation, as a people, lift our sights to loftier goals and show gratitude to our eternal God for his unfailing, universal, unconditional, and abiding love. The Savior taught us to love one another. Quote, "By this, he said, shall all men know that ye are my disciples, that ye have loved one to another." End of quote. John chapter 13, verse 35.
May we reflect the Saviour's pure love in our conversations and in our dealings with each other, regardless of political affiliations, color, or creed, regardless of our many differences. The ultimate test of our discipleship is the sincerity of our love for God and man, and we show our love for God by loving our fellow men. Is it not fitting then that in celebrating 61 years of independence, we ought to show forth more love, more patience and tolerance for each other, including those whose beliefs are different from our own? As we celebrate the great courage and vision of those who went before us, I pray that we will not forget to celebrate, acknowledge, and give thanks also to God, our eternal Father, whose love and faithfulness has brought us safely to this day. In the Old Testament, in Deuteronomy, Moses exhorted the children of Israel on the plains of Moab to keep the commandments of God. He urged them to teach them to their children, that their children may be exemplary before all nations. Said Moses in Deuteronomy 4, verse 9, quote, "Only take heed to thyself, and keep thy soul diligently, lest thou forget the things which thine eyes have seen, and lest they depart from thy heart all the days of thy life. But teach them to thy sons, and thy sons' sons." In the many activities and in the busy celebrations that follow, may we not forget the love of God in all that we do. May we show that love by being steadfast and unwavering in keeping his commandments, and by sincere, selfless love for our fellow men. O te loa lo soifua le tua lo tātou tamā e whaavavau. O ia o le tamā o tātou anganga. E whaafofonga matali mai e tātou te talo. O Iesu o le keriso, a pei ona mori mau mai le apostolo Petero, o oe o le keriso, o le alo o le tua soifua. I le suafo Iesu keriso. Amen. O te talo whamanuia. Our prayer of thanksgiving. Lo mātou tamā o i le langi. I le loto whaatumulia i le anganga whawhetai, ma le whaamau lalo lava. O mātou pūna nou, ma whaalatalata atu ai, i lo afi o angapa ia, ma whawhetaia, lau tau singa halofa i a Samoa, ma ona taitai, ma tangata anu i lau pule whaasoifua, ma mātou au lia manuia ai, le lona ono suritasi tau sanga le nei, o le mālo tuto tasi o Samoa. Wa mātou mana tui nai, ma le loto whawhetai au ngā tua a, o atu i leisi tu o le veli, o e na mua i malai sa ili mālo, mo le tuto tasi o Samoa. Whawhetai, mo le tau langa tō ngiola alo walo i Jesu Keriso. Na i o tau atau a veina i o na lunga, ti ngā uma, pua ngā, o whaingata, o popole, o mawhatianga, o ngā sengasi, o anga salama sese o lau whanau. Te talo mo le mana whamaro lo, ma le mea lofa o le whamanga longa o lana tōngi ola, ia lawe i nai i mātou, i lo mātou salamo ai, mālu alua i luma i le aso ma le aso. Mātou te talo mo le manuia o mātou taitai whale tala le lei whata whaitaulanga e fia, mese ai le whapoto ina o Israelu, le ia sa ni ai le larolangi, mo le fio whalu o mai o le keriso, e no fo tupu i lona mālo. Mātou te talo whapitoa, mō mātou teitai whane mālo. Le au mamalo le mālo man na siofo, le sui o fono o sui tō fia ma le whalitua, le tamaitai pāre mia ma le kāpeneta, le nofo a min star lango lango, le fofonga whetalai, ma sui o le pāre mene, o Samoa. Le whamasino sili, ma le ofisa o whamasinonga. Maua le malosi la le tino sili le anganga. Le taita ina i Samoa, mo le saonga le mu, manuia lau tele, ma le tamao a inga o ona tangata. Mātou te talo mo pūlenga, ma uwhainga aluenga o matanga aluenga. Taita i o pisinisi tū ma oti, o sui o malo mai fafo, ma paanga a Samoa,
ma malo whaaloalogia ua paau mai le nei aso. Mātou te talo, mo li ma whai pule o nuu ma nana whanga, o mātua ma a ingo Samoa, ai maise leri e te tūpulanga whai ai. O Samoa ina i anatou maua le poto ma le atamai, ma le whau tau ta siri ai le matau i lau fio. Pa ana i lau upu, ia loto te tele filifili whaatasi ma lau fio i mea uma. Wha mangalo i mātou, no mātou te mālo whai. I o mātou se ma vai vaina. Tātou ma oe le nei tai au, ina ia aua manu ma saunga le mu. Fuafuanga uma, tauru manga. I le suafa pa ia o lo walo o Iesu Keriso, no mātou whaola, no mātou tongi ola. Amen.